Oli päris karm. Ma ei ole sellist tuult värki. Tõsi. 4.50. Kurat, üks roomas, kurat, sealt idatipust minema. Ja. Meeletu tuul, kurat. Kõik on jääs, kurat. Ja siin on mingi kuristik see, kurat, suur. Me panime, eks ole, me läksime sealt pealt. Me ei jõudnud nii palju passidega, kurat, kripsutada. Nemad läksid nagu selle oru, selle oli tuulevali rohkem. Kui läksime vale tipu peal, see tipp on seal nagu seenid. Igal pool on mingi jura ühendas. Kolm mitte. Seda sa ei näe. Vaata, siin me läksime kord alguses. Teised osas on tipud ja mingid pelist asjad. Sadulid tuli. Üks oli kaugelt näha, aga rohkem ei tulnud kedagi. Mingisugune kamp läks siia lääne tippu. Tuul ikka veel või? Meeletu tuul. Ta vahetab nii kahega niimoodi, et kurat, pane või kuuli vest selga, kurat, mingis preost. See on nagu suur kalju. See on tuulest nagu lennuki mootor. Tead, siukene on asjad tume ja tead, tuul paneb vastu seda kaljut niuks hooga. Kuna sul praegu tuikab peal? Ikka peal. Aga jõuaks kõndida küll kui sooja. Poisil andsin koti ja poiss ei tunnud midagi. Mina ikka hingeldasin ikka seal. Kumal kott oli? Madis, alguses oli minul, aga siis ma vaatasin, et poistlik liiga kiiresti. Seal oli lahe, seal ühel poolt oli järsk sein sinna kraatrisse, eks ole. Teisel pool oli ka jää ja niimoodi, siis vahepeal üks auk. Siis üritasime kuidagi seda august läbi minna, seal oli ka puhas jää. Sinna ei saanud kuidagi läbi, et oleks saanud, siis lõpuks olime kassid jalga. Ei saanud enam midagi. Nalja ka sai või? Nalja ei saanud, absoluutselt. Tead, see kui suuri tunded oli. Viis korda oli niuke tunne, et ära põrgud. Pime, tuul, jää, kuskil ära põrgus mingite kivide peal. Vasakul on kraater, paremal on jää. Ta täiesti siukene, tõesti siukene. Aga kõrgus ka tunda andis? Üleval andis, jah. Mulle andis küll. Madisele eriti andis. Mina ei suutnud igal juhul Riuti poole vaadatagi, tuul lükkas mitu korda tagasi ma loobud. Kas see oli karmim kui Leenini tipp? Ma ei oska seda juttu. Leenini tipus olid tingimused paremad. Kuigi ka väsimus oli seal. On ilus. Ilm on ilus kuhu. Aga tuul on väga kõvalt tipus. 8 kilti ikkagi vertikaali tõusu ja laskudega, see ei olegi vist selline. Tean, et sul on midagi head. Seda sa pead saama.